على ما نوى به سلفنا الصالح وعلى ما نوى به شيخنا الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين وقال رضي الله عنه. Maka apabila kuning matahari, yakni hampir masuk matahari, maka hendaklah engkau kembali ke masjid dahulu daripada masuk matahari. Nah, ini kembali Al-Imam Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali memberikan sebuah nasihat yang sangat bermanfaat kepada kita, yaitu untuk memperhatikan waktu beribadat, yang mana mungkin sudah seharian bercari lawan dunia, berkumpul lawan manusia, maka hendaklah kita memperhatikan apabila sudah kuning matahari, hendaklah ingat lawan sembahyang, ingat lawan masjid. Di masjid tempat orang beribadat, di luar masjid tempat mencari anugerah dan karunia Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana artinya bahwa mencari dunia itu disuruh, tetapi kita harus berisi rumus dalam mencari dunia supaya jangan terjerumus apalagi lumbus. Rumus dalam mencari dunia yang diajarkan oleh guru-guru kita, yaitu yang penting gawiannya halal, yang penting usaha yang diusahakan itu halal. Itu yang nomor satu. Kemudian nomor dua, apabila sudah kita bercabur dalam mencari kehidupan dunia yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, yang kedua adalah disyukuri, banyak ataupun sedikit. Sedikitkah banyakkah hasil dari usaha itu, yang penting disyukuri. Karena mencarinya yang halal ibadat, kemudian mensyukurinya pulang ibadat. Yang terakhir, yang ketiga, bila dapat dunia itu banyak bahkan labihan, maka jangan sampai maulah kita engken.
Jangan sampai harta yang sudah didapat tadi tak akui atau rasa memiliki, sehingga menimbulkan rasa pemalar atau engken atau sayangnya berbagi. Nah, itu berarti kita sudah kalah dalam mencari dunia. Halal halal, bersyukur bersyukur, tapi kada mau berbagi, berarti nang nomor 3 kita tergugur, nang nomor 3 kita tercabur. Nah, mudahan kita hidup ditolongi oleh Allah supaya jangan engken, jangan pemalar. Arti jangan engken, jangan pemalar berarti kada mengakui bahwa itu usaha seorang, ikhtiar seorang, kekuasaan seorang, semata-mata murni pemberian dari Allah Subhanahu wa taala, yang mungkin ada juga hak orang di dalamnya. Ada hak orang di dalam harta kita tadi. Jadi merasakan juga lawan orang harta tadi dirasakan. Jangan sampai penyakit itu merajalela di dalam awak, di dalam hati. Menjarang lawan gumbili, gumbili kayu. Bahasa kita di sini anu jawau, ya kah? Jawau. Menjarang lawan gumbili kayu, menjarang lawan jawau. Datang kawan mengatok lawang masuk ay. Assalamualaikum, waalaikumsalam, duduk. Karena berisi rasa engken, pemalar, yaitu ada hakun mamariksa lawan jawau nang bejerang tadi. Karena inya kada hendak kawannya umpat memakan jawau inya. Hakun aja ranai berdiam, kawan pulang modelnya tuh menagur, bau apa pinah hangit nih jer. Jadi jernya hakun aja pulang berdusta, orang sebelah rumah kalau ya. Padahal seorang nang menjerang jawau, hakun inya hangit jawau tadi, jaka ibarat banyunya tuh habis dah. Jawau gumbili kada lagi bakalan lawan banyu, panci warak lawan jawau. Hakun aja inya melihat takan jawau tadi pancinya hangit, lawan jawau-jawaunya nyata tuh sudah. Ya kah? Asal kawan jangan merasai, ditagur kawannya tuh kada mau ke dapur. Jakanya tuh nyakan bilanya ke dapur pacang ditakuni kawan. Bapak jar kawan. Nah, pasti ditakuni. Jadinya kada singkirakan tuh Bang. Ada singkirakan. Nah, maasi akan engken. Jakanya tuh lah ke dapur satu marah ditakuni ke mana aja kawan, ke dapur membangkit gumbili, surung gumbilinya, jaka ibarat sehimpil tuh gumbilinya kau bagi dua, seorang tarasai saparo, kawan tarasai saparo, tarasai dulu daripada hangit berdua kada tarasai. Ini dasar sama itu rasa pemalar itu terkadang di luar nalar, nah itu sudah di luar logika pikirannya. Hakun hangit pada bebaginya. Nah itu tadi. Jadi jangan sampai itu merajalela di dalam awak kita. Nah apabila jersidin matahari menguning, ujar orang sanja kuning, maka hendaklah kita kembali ke masjid. Artinya ingat lawan sembahyang, ingat lawan perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini hebatnya Allah Ta'ala, pemurahnya Allah Ta'ala. Sidin kada mewajibkan sesuatu bila belum masuk waktu. Belum masuk waktu kada diwajibkan Tuhan bermaghrib, belum masuk waktunya. Cuman adab ujar Imam Ghazali besi siap berang. Nah besi siap ya kah? Bahkan dalam 24 jam itu Tuhan 5 waktu aja minta. Uzkuruni jar Tuhan azkurkum, ingat pang lawan
Adkurukum, aku ingat lawan ikam. Nah, sama itu. Ada ulama yang mentafsirkan udkuruni bis salah adkurukum birrizki. Ingat aku dengan sembahyang, aku ingat lawan ikam memberi rezeki. Berarti as-salah miftahur rizki. Sembahyang itu kunci rezeki. Nah, ya kan? Baik, ingat. Jadi agama tuh kadang mengalihi sebenarnya. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Bahkan agama itu sendiri, hukum agama Islam itu sendiri ada kaidah tentang kesehatan manusia. Sehatul abdan muqaddamatun ala sehatil adyan. Kaidah hukum agama nih. Kan hukum tuh mahkum bih, mahkum alaih mukallafnya. Adapun hakim nang maulah hukum tuh Allahu hakikatan wa Rasulullah majazan. Allah dan Rasulullah. Berarti tanda hukum ini bagus, tanda hukum ini kasih sayang, tanda kasih sayangnya Allah Subhanahu wa taala, kasih sayangnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam kaidah itu disebutkan sehatul abdan muqaddamatun. Kesehatan badan seorang mukallaf itu diutamakan daripada urusan agama itu sendiri terkadang. Contoh orang ini betianan tapi lamah kandungan. Betianan lamah kandungan. Ujar dokter pian lamah kandungan kada kawa puasa. Kebetulan waktu itu bulan Ramadan masuk. Nah ya kan, bulan Ramadan masuk. Jadi si bebinian nang betianan lamah kandungan ini boleh kan agama membolehkan kada puasa. Membolehkan kada puasa, cuman dikaulah kena. Artinya jaka bepi pilihan tah nang diutamakan oleh agama kesehatan. Pilih jaka bebinian ini puasa pacang kaguguran, amun inya kada puasa selamat anaknya. Nah, jaka bepi pilihan tuh pilih puasa kah kaguguran enggak? Salah pertanyaannya deh, puasa kaguguran enggak? Nah, bebinian ini lamah kandungan, biar dokter kada kawa puasa bulan Ramadan. Nah, bebinian ini mempertahankan keselamatan anak kah, mempertahankan puasa kah? Agama menyuruh mempertahankan janin, kehamilan. Kalau pina keguguran boleh kada puasa. Cuman dikobol kena. Nah, sama itu ya kah? Berarti agama kita nih agamanya rahmatan lil alamin, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Artinya Tuhan nih kada mengalihi tuh lawan hamba nih kada mengalihi. Adapun mungkin penderan orang bahari bila tuntung bakawanan, bakumpulan atau hatan model besisi yang iwakah empat manggani pengantenan ada kalimat orang bahari hendak beauran dulu lah jar. Bisa lah pian mendengar lah. Hendak beauran jar. Cuman secara umum kaidah itu sudah tahu orang ini hendak sembahyang. Cuman kenapa orang bahari menyambat bila tuntung begawi hendak sembahyang menyambat beauran? Mungkin sidin hendak menyembunyikan lawan amalan. Nah mungkin. Cuman bilanya menyatakan sembahyang itu ma'aur kada boleh. Kalau pang sembahyang itu ma'aur kan kalimatnya beauran. Nah, mun menyatakan sembahyang itu ma'aur kada boleh. Mungkin kalimat orang bahari jadi sama itu kada hendak menampaikan amalan. Nah, sama itu. Karena tersinggung orang. Bah situ penyembahyang pangleh jaruhan. Ya Allah mun bepada sembahyang boleh. Jadi kalimatnya diubah oleh orang bahari. Cerdasnya orang tah. Kada hendak betampai-tampai karena apa nang ditampaikan dasar kada ada juga. Jangankan nang ditampaikan, nang disembunyikan tuh kada ada juga. Ya kalau lah. Nah, sama misalnya pian
ke masjid menguti mikrofon ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta sakalinya kebakaran rumah haber-haber rumah nang membaca ya hayyu qayyum nih parak terbakar kikira agama menyuruh tarosakan ya hayyu ya qayyum kah bulik ka maangkuti kendaraan duit emas kitab di rumah agama menyuruh bulik bulik jangan narosakan biar aja rumah kayak apakah dunia yang penting ya hayyu ya qayyum bung rumah sorong parak terbakar. Bahkan seandainya baangkot nih lah baangkot sampai habis parak subuh nih habis sudah insya Allah diampuni dimaafkan cuman tetap digawi subuhnya kan agama mudahan kita kata juga ibadat nah itu tadi artinya ada perhatian entah lawan ibadat nah apa di masjid besungsung ke masjid serta masgul engkau dengan mengucap tasbih dan istighfar. Jadi tasbih dibaca, istighfar dibaca. Barangnya tasbihnya apakah subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar atau subhanallah bihamdi subhanallahil azim astaghfirullah atau lawan-lawan istighfarnya langsung ya kah atau subhanallah bihamdi subhanallah bihamdi subhanallah bihamdi nah terserah yang penting tasbih dibaca mengagungkan Tuhan dan minta ampun lawan Tuhan seharian ya sudah seharian nah makanya kan kita nih alhamdulillah hendak maghrib itu biasanya diputarkan Allahumma ya daimal fadli alal bariyah nah ya kelak itu istighfarnya tak karena kelebihan atau fadilat waktu ini sama seperti kelebihan waktu yang kemudian daripada subuh hingga terbit matahari. Jadi waktu imbah asar ini imbah asar nih waktunya sampai ke maghrib itu fadilatnya sama waktu kayak imbah subuh sampai terbit. Fadilatnya tuh makanya orang maulahkan amalan itu Nabi banyak maulahkan amalan pagi amalan sore nah yaitu imbah subuh lawan sebelum maghrib apalagi maghrib itu parak maghribnya hari Kamis sore malam Jumat Kamis sore malam Jumat itu Kamis sore imbah asar itu disebut dengan palatar Jumat. Ada yang mengatakan waktu Fatimiyah di situ. Bagus benar duduk beramalan di situ Kamis sore. Nah, ya kah? Bahkan di dalam kitab Jauharul Mauhub kalau ulun kada khilaf meninggal imbah juhur hari Kamis itu termasuk meninggal hari Jumat. Nah, cuman ini khusus bab meninggal Jumat. Jadi termasuk Jumat meninggal imbah juhur hari Kamis. Itu hebatnya tah. Mudahan meninggal bagus kita ya Allah husnul khatimah yang penting husnul khatimahnya bah untung sembahyang kita pasti kedata tinggal ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bihusnil khatimah bujur-bujur nyambet bihanya ya Allah jangan beha nah mun beha ya nang hibah utang di rumah kabul ya Allahu beha ya ya Allahu biha. Nah jadi yang dibaca tasbih yang dibaca istighfar salawat tuh tambahannya ya kalau lah menyempurnakannya karena firman Allah Ta'ala artinya ucap olehmu tasbih dengan memuji Tuhanmu wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i syamsi wa qabla ghurubiha nah itu wa qabla ghurubiha lah ayatnya anu surah Toha 130 itu yang kitab sampul biru atau kitab bacurai tulisannya di situ sabda Nabi sabda Rasulullah ganti sabda Rasulullah tuh lawan firman Allah Ta'ala karena ini Quran apa Qurannya wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i syamsi wa qabla ghurubiha wa qabla ghurubiha
Ayatnya surah Toha ayat 30, 130. Itu kan surah Qaf nang sampul kuning tuh 39 itu wa qablal ghurub pakai alif lam. Cuman nang di dalam kitab Becurai wa qabla gurubiha surah Toha 130. Cetakan aja cetakan. Artinya ucap olehmu tasbih dengan memuji Tuhanmu dahulu daripada terbit matahari. Artinya subuh nih, bah subuh. Dan dahulu daripada masuk matahari, maghrib nih. Nah ya kah maghrib. Jadi batasbih lawan istighfar amalannya masuk ke masjid. Dan baca olehmu dahulu daripada masuk matahari itu surah wasyamsi waduhaha dan walaili idza yaghsha dan qul a'udzu birabbil falaq dan qul a'udzu birabbin nas. Nah itu surah yang dibaca sebelum maghrib. Ada di dalam kitab Marakil Ubudiyah. Mun hendak mencatat lah Marakil Ubudiyah, bila membaca surah Asy-Syams maka di situ razaqahullahul fahma adz-zakiyya. Allah beriinya pahaman yang cerdas. Nah bagus orang mang sakulah malakan wasyamsi waduhaha, nah wal qamari idza salaha, apali itu ya kalau lah. Dan diantara fadilatnya lagi wasyamsi waduhaha wal fatanah, pahaman orang cerdas dan orang yang cerdik. Nah ya kalau lah, jadi amalan pintar bahasanya wasyamsi waduhaha. Ada hafal guru aja hafal ya dulu ya kalau lah bagamat. Nah atau giringakan anak ini kada berlaku nang anomnya nang Tuhan mintu juga karena nang Tuhan dia berharap lawan otak nang cerdas ya kalau lah, karena terkadang ingatan ini bisa berkurang. Nyata-nyata tuh kada ingat andak anu kacamata cucu disariki. Mana kacamata unda jarnya anu kebetulan cucu ini pang juga katujuh marabuti kacamata kai kemana-mana kama andak kacamataku mana sampai mangibit lawan cucu menangis cucu kada sempat berucap oh cucu ini anak mamadahi di kapal apian gaya kacamata. Ada ingat sih din menjabai nang sebutingnya ya sebuting apa sih kacamata sebutingannya daripada takarasi boyang mati tadi. Iya takarasi boyang mati sudah. Allahu Akbar balak lawi itu tapi jel sudah. Tapi anak mangaras, nah jadang mahambur kadom-doman pak. Nang sebutingnya aja, nang Tuhan ya, nang dia melakukan wasyamsi waduhaha supaya peringatan pulangkan. Karena otak kita nih semakin betuhanya semakin berkurang juga ya kalau lah. Bahkan di dalam kitab itu nang Tuha ini jer anu pengalaman bang nang harat. Nah ya kalau lah pengalaman nang harat. Ada dalam kitab Syarah Ihya Ittihab Syarah Ihya. Di antara jer terapi sakit kepala. Nah bagus nih ya kah terapi sakit kepala. Artinya penyakit kepalaan orang nih. Anu siapakan banyu dingin, banyu bees kah di baskom berubui uyah narandem betis di situ. Itu jer diantaranya terapi sakit kepala. Maksud terapi sakit kepala inilah kada terapi nang mau ulah sakit kepala kada, maksudnya terapi itu mengobati, nah mengurangi lah bahasanya. Nah ya kalau lah bagus saya juga, bagus saya dicoba lah bahasanya, dicoba ya kalau lah. Tuh kitab tak Syarah Ihya, nah Ittihab. Berarti ada hubungan ya lah betis kitanya lawan kepala lah. Nah, makanya orang aja nang pijat napa ngarannya tuh sakit kepala aja betis diurutnya. Nah. Jadi kada aneh kalau nya kenapa jadi beudu tuh jar beudu nih kenapa jadi nang bakan tutup burit napa muhan nang dibasuh jar ya lah. Nah berarti kan ada filosofi kah atau logikanya kah kenapa orang sakit kepala tuh betis aja pe orang. Nah sama orang bersuntik tuh nang sakit mata nang dicucuk orang lain mata. Nang dicucuk orang burit juga ibu suntik.
Nah, cuman nang nyata dulu beudu tuh kenapa jadi sama itu karena lil ubudiyah Tuhan nyuruh ya Allah Tuhan nang menyuruh. Cuman burit tetap diistinjai ya Allah lah diistinjai nang beresih tuh dan beresihnya kada perlu juga sangu caramin sambil maham palas licin burit karucut 1000-nya licin bahan palas ya Pak supaya bersih guru ajar tuh talalu ulang memaham talalu. Nah wasamsi kami bahari dibawai oleh guru biasanya imbah asar tuh untung sembahyang baca wasamsi. Nah ya kah dan walaili idza yaghsha. Nah walaili idza yaghsha walaili idza yaghsha ini diantara fadilatnya bila dibaca dijaga akan daripada tabuka rahasia, tabuka aib, tabuka kekurangan. Nah bagus juga diamalkan. Masih apa kita di sini nang ada berisi kekurangan, berisi berataan kita nih kekurangan. Baca surah Wal-Lail dijaga akan Tuhan untuk orang lain membuka rahasia seorang. Orang membuka rahasia seorang. Dijaga akan banyak kita nih berisi kekurangan. Banyak kita nih berisi rahasia nang supan bila tabuka ya kalau lah sampai itu kita disuruh oleh agama bilanya mandi tuh betilanjang mandi betilanjang cuman nang bagus tuh lah mandi betapih bang jangan betilanjang. Ini seandainya nih mungkin entah darurat kah nang mengharuskan mandi betilanjang maka jar disuruh membaca Bismillahirrahmanirrahim la ilaha illa huwa handap aja Bismillahirrahmanirrahim la ilaha illa huwa supaya jin kada kawa melihat lawan kamaluan seorang. Nah lawan aurat seorang ya lah. Cuman CCTV tetap melihat lah kalau mau membaca itu CCTV kada nah bejugit di CCTV ada tetap aja kelihatan CCTV jin yang ada melihat jin. Di WC pang guru jar baca sebelum masuk WC. Nah ya kalau mau di dalam WC pang sudah dalam hati. Nah. Dan qul a'udzu birabbil falaq. Nah, qul a'udzu birabbil falaq ini dalam kitab Marakil Ubudiyah tadi di antara fadilatnya waqiyassu dijaga akan daripada nang jahat-jahat. Kita kan dalam handaki nang tajuramba nyamannya berjalan tajuramba ya Allah lah nyamannya bakandaraan tarujuk. Nah, amalannya qul a'udzu birabbil falaq. Santai berebah menguti macam-macam tasbih diranjang. Kada berjalan sekalinya motor meranjah rumah seorang ngaran dihiga jalan tadinya takipik sering kasihan melihat muha motor truk berhadapan udah di rumah sudah. Jadi ngaran bala musibah inilah ya bujur bang di luar lebih banyak daripada di dalam rumah cuman di dalam rumah tetap ibadati juga bebacaan juga ya kah. Dan qul a'udzu birabbin nas. Qul a'udzu birabbin nas ini fadilatnya usima minal balaya dipelihara akan dijaga akan dimaksum daripada bala. Daripada bala jadi dihindarkan oleh Tuhan berkat surah An-Nas tadi daripada bala macam-macamnya bala orang mahiri seorang ngaran orang hiri ini macam-macamnya melihat seorang payu berjualan ya kah diandaki orang betunisan kuburan seorang payu betoko diribitakan orang kain kapan orang nang mati lawas saya ngarannya nang buruk sudah. Nah dijaga akan Tuhan macam-macam lah bala ngaran bala. Wa uidza minasyaitan dan inya dijaga akan daripada syaitan. Taqul a'udzu birabbin nas syarat juga bacaan Pak. Dan yang lebih hebat lagi kana rizquhu kal matar rajakinya bila ma'amalkan qul a'udzu birabbin nas kal matar nang kaya hujan. Nah kada katampikan ka jurang bahari kal matar ngarannya nyaman cacarian rezekinya turun menanai aja lagi ya Allah menanai aja lagi kal matar ya. Nah mudahan ya kita kalau mengamalkannya ya Allah
4 surah jasidin nyuruh ya. Tapi pang fadilatnya gana-gana. Nah, ya kah? Cuman nang ngaran beramal ini pulang ya kah macam-macam ujiannya tak nang harus kita lewati, nang harus kita jalani. Bahkan jangankan mengamalkan ilmunya, menuntut ilmunya pun terkadang ya kah menyeraput ujian-ujian. Di antara ujian santri tah ya kah nang paling ringan tuh hujan sebenarnya. Hujan tuh ujian paling ringan santri. Dan disitulah terkadang ketahuan mana nang cangkal, mana nang kada, mana nang bujur sekolah, mana nang kada. Hujan tetapnya turun. Nah, hujan tetap turun. Jadi hujan itu bilanya turun hujan ketika hendak sekolah tuh ujian hujan tuh. Ujian sebenarnya sama aja orang begawi kan turun hujan ujian begawi ya kah orang hendak malabang bani ujian orang malabang orang berjual es hujan nah, payo kada payo cair tuh ya kalau nah, ujian juga ya kalau jadi hujan itu terkadang jadi ujian ketika inya datang di waktu kita hendak beramal kah hendak menuntut ilmu kah. Cuman bahari guru memotivasi hujan itu jersidin sebanyak hujan nang kana awak hatan kita turun ke sekolahan sebanyak itu ilmu laduni nang ikam dapatkan. Wah, ada kegamtangan ya nang makin labat hujan makin berhujan ya orang bejes hujan jimus majelis guru ya kah luar biasanya tah dan ditolongi tadi. Nah, kemudian dan hendaklah masuk matahari itu padahal engkau senantiasa di dalam mengucap istighfar. Makanya sebelum maghrib nang Allahumma ya daimal tuh 5 menit ke 10 menit kalah biasanya diputar tak. Nah supaya masuk maghrib tuh kita dalam keadaan minta ampun. Dalam keadaan minta ampun karena siang itu kan waktu kita begawi ya Allah siang itu waktu kita menghadap manusia parak masuk malam nih beristighfar kita hendak menghadap Tuhan pulang nih kayak apa malam nih nah hendak menghadapi pencipta pulang nah ya kah membagi waktu nah jadi beristighfar tak ampun Tuhan ay minta ampun ini nang datang sebelum maghrib tuh minta ampun apalagi nang datang ibah maghrib tak lambat nih ya kan lambat maginnya ya minta ampun. Maka apabila engkau dengar akan bang maghrib bang tuh ya azan lah bang tuh ya azan jajar orang azan itu seberapa jauh suara muadzin itu didengar maka sebanyak itu yang menjadi saksi. Dan setiap sesuatu yang mendengar itu memintakan ampun lawan nang tukang ajan tadi. Nah, ini nang jadi maulah orang bahari itu berebut ajan. Karena begerang berataan nang mendengar ajan itu memintakan ampun dan jadi saksi. Menyaksikan bahwa sidin ini nah orang yang baik, orang yang bagus. Berebut ajan. Cuman belajar bang dulu ajannya jangan nang ada karuan tampuh ajan tak susulait tadi ya kalau lah cuman kada dapang di sini pinaknya nang kada hafal ajan tuh berataan hafal ajan bagus ajan jadi itu tah di antara fadilat adzan kita belajar ya kah kitab Sabilal Muhtadin karangan Maulana Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari. Dalam kitab itu disebutkan bahwasanya ajan itu nang afdolnya Allahu Akbar lawan Allahu Akbar kedua itu dihalat di saktah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah di saktah arti saktah itu berdiam tapi kada bahinak saktah ngarannya. Cuman seandainya digabung kada apa-apa Allahu Akbar kada apa-apa boleh aja juga cuman nang afdal jarsidin dihalat atau disaktah ngarannya. Nah
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Nah, ya kah sama itu tah. Mbah. Mun kada datuk kalampayan guru sakumpul siapa lagi nang kita turut ya kala ulama kita nih. Bahkan jar menurut cerita guru-guru kita, kitab Sabilul Muhtadin itu ketika meninggal wafat Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari dikirim dan dipinta kepada Syekh Ahmad Minangkabau, Syekh Ahmad Khatib Minangkabau untuk meneruskan karangan karya Datuk Kalampayan nang bengaran Sabilul Muhtadin. Dengan jujur dan tawaduknya Syekh Ahmad Khatib Minangkabau, aku Jasidin kadakawa menarusakan karena ini karangan orang yang luar biasa yang hanya bisa dikarang oleh Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Karena Sidin mengarang lawan laduni, Sidin mengarang dengan kehebatan. Nah, luar biasa tah. Dan kita dapat barakat Sidin. Datuk Kalampayan lah. Dan orang ajan tuh nah betutup telinga. Tapi bilang ngute mikrofon kan, ya kah? Mikrofon tangan kiri atau tangan kanan berarti sebelah sini menutup. Bila tangan kanan sebelah sini nutup, ya kah? Kenapa jadi betutup? Nang nyata dulu pertama menyaringakan suara. Ya kalau jadi betutup nih menyaringakan suara. Nah, karena senyaring-nyaringnya suara seitu orang jadi saksi kan? Jadi saksi, bahkan benda, bahkan binatang, bahkan tumbuhan, bahkan iwak jadi saksinya mendengar lawan ajan. Lawan jar yang kedua memberitahu isyarat kepada orang nang mungkin di masjid itu ada orang tuli bila kaum atau bila mau ajin tuh betutup telinga berarti ajan kaum nih jangan dipandiri. Orang tuh betutup telinga berarti ajan. Nah, asal waktunya pas tadi ya kalau lah. Ini menggawil wal-wal jar. Nongkar kota apa kebetulan mau jual kota ini. Orang mau tutup telinga sudah ya kalau lah. Berarti ajan tak. Nah, gampang kan pahala ajan nih lah. Makanya kan pakai sound system yang bagus ya kalau nyaman. Jaraknya nih jauh mendengar orang. Jaraknya jauh mendengar. Selama ada duitnya ya kan tukar nang terbaik. Misalnya masjid ya. Misalnya masjid. Duitnya ada aja misalnya. Kita tukar yang bagus karena gesan menyeru orang, menyeru itu kan mengiau. Nah, ya kah? Nah itu bank tadi. Dan bank itu seandainya inya mengucap asyhadu alla ilaha illallah itu bagus betarji. Betarji itu artinya asyhadu alla ilaha illallah, asyhadu alla ilaha illallah. Hanyar benyaring asyhadu alla ilaha illallah, asyhadu alla ilaha illallah. Nah hanyar asyhadu anna muhammadar rasulullah, asyhadu anna muhammadar rasulullah. Hanyar benyaring asyhadu anna muhammadar rasulullah. Nah ya kah? Atau boleh juga sama ini tarji'nya dua-dua, hanyar nyaring dua-dua. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna muhammadar rasulullah, asyhadu anna muhammadar rasulullah. Hanyar benyaring asyhadu an la ilaha illallah. Itu tarji ngarannya ya kah? Nah, sama itu hayya 'alas shalah kada tarji. Hayya 'alas shalah atau hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah. Kada tarji kada. Kenapa jadi ada tarji? Itu menurut sejarah karena Islam ini datang asalnya sembunyi-sembunyi, kemudian tarang-tarangan ya kah? Asalnya sembunyi-sembunyi dulu Islam datang hanyar terang-terangan tuh jadi ditarji. Nah tarji men eho lain pulang tuh lain eho tarji itu orang kampung belang ke kota mandangar ajan orang di masjid raya Sabilul Muhtadin bulik ke kampung ajan Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar, Allahu Akbar, Kenapa jurang? Itu jar masjid raya kayak itu jar. Orang ehonya asli sini boleh surang, boleh surang eho. Ada kayak itu. Mulah surang eho ya. Lucu juga. Nah ya kah, orang ajen tak.
orang ajen. Lawan ajen ini melihat sikon. Bilanya orang sudah banyak tak kumpul, aduh saya lagi panjang ajen. Tapi bilanya orang belum tak kumpulan, panjangnya aja ajan. Cuman jangan terlalu panjang benar, nang sesuai aja tuh lawan mat-matnya ya kah. Lagu-lagunya kada luput atau tajwidnya. Bila orangnya sudah belum tak kumpul, bila sudah tak kumpul tuh santai aja. Karena kan terkadang ada yang harus dipanjangi, ada yang harus dihandapi. Nah, waya-waya haba panjang, waya-waya behandap. Nah, mana mah hayal. Ya kalau lah. Sama nang kayak doa antara dua khutbah tuh kada boleh panjang, sunat bahandapan. Arti bahandapan tuh jangan maayak lagunya. Allahumma salli wa sallim wa zid wa an'im wa tafaddal wa barik bijalalika wa kamanika ala syarafi ubbadik Sayyidina wa maulana Muhammad wa an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Nah itu kan sadang tah nang kada nama ayat. Kenapa dikhawatirkan khutbahnya itu kehilangan mualak. Apa mualat anu tapisah khutbah pertama lawan khutbah kedua. Nah, khawatirnya. Jadi jangan mah Allahumma salli wa sallim wa zid wa an'im wa tafaddal wa barik. Aja di hatip nih udah catok pakai tungkat nih. Mayak benernya suara bagus bang lah. Nah, ya kalau sama komat tuh, komat antara khutbah kedua lawan sembahyang Jumatnya tuh kada boleh tahalat lawas. Jadi komat kada boleh mayak. Santai aja komatnya. Allahu akbar, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nah, jangan bilang capat hilang huruf. Hilang ngarannya. Nah, ya kalau jadi ada wayahnya bercapat, ada wayahnya belambat. Nah itu Jumahat tadi. Pun bahari di pondok itu pasti santri itu biasanya diilajari wasposarin. Mungkin pondok-pondok itu biasanya dilajari wasposarin. Wasposarin itu apa? Wasposarin itu masalah Jumahat. Jumahat teh nyambet lah. Jumahat tuh orang kampung nyambet Jumahat. Padahal nang bujurnya Jumat, Jumuat atau Jumaat. 3 buting tuh lugetnya. Ada kita orang kampung Jumahat. Biar menyambet luput asal berjumat. Nah itu. Orang bahari nyambet begurdahan ya, begurdahan. Begurdahan berapa burdah pakai B bukan bil gain tapi bil ba. Nah ya lah. Tapi orang menggawi, wah ini nyambet bujur nggawi kada. Nah ya lah. Jadi wasposarin itu biasanya dilajari. Nah wajib Jumat, sod sah Jumat, fardu Jumat. Syarinnya pang shin syarat khutbah, ra-nya rukun khutbah. Nah wajib Jumat 1 2 3 berapa buting tulis ke bawah. Sod sah Jumat berapa buting 1 2 3. Fardu Jumat 1 2 3. Shin syarat khutbah 1 2 3. Ra rukun khutbah 1 2 3. Nah itu dilajari biasanya. Jaka bagus tuh bagus banget bang lah di masjid tuh nah ulah kan kalau panitia masjid PHBI nih panitia hari besar lah besar itu apa? Kalau ini tadi Islam lah panitia hari besar Islam kan hari besar tuh masuk Jumahat. Jumahat nih hari besar Islam ya kalau Sayyidul Ayyam wa Idul Muslimin tak ulahakan wasposarin. Nah jadi orang tahu wajib Jumat ini syarat sah Jumat ini ya kalau fardu Jumat ini syarat khutbah ini rukun khutbah ini. Nah jadi orang membaca apa bahasanya orang tuh nang di sekolah rajin bakaca apa ngarannya yo bakaca nang betempel tuh mading lah. Nah mading ya kalau atau tempel di higa lawang masjid jadi orang membaca masuk. Nah bagus banget bang tuh. Jadi orang tahu
Ya kalau jadi orang tahu oh ini pernah nang harus diketahui orang nang berjumat nih ya kalau lah oh harus mandangar lawan rukun khutbah. Nah nang mau khutbahnya paham lawan rukun khutbah, nang mandangarnya tahu lawan rukun khutbah. Ya kalau nang alhamdulillah salawat wasiat takwa lawan Quran doa, nah itu harus didengar tuh oleh nang mandangar khutbah nih. Ini sambil nyocok pintol bepandira kawan umpat juga sembahyang Jumat tuh 2 rakaat, 2 rakaatnya itu nang mengganti ya khutbah tuh mun khutbah karena mendengar 2 rakaat itu sembahyang zuhur ngarannya. Nah ya kalau lah annal khutbata makanar acain gitu kah. Itulah anunya nang ajen si Bilal tuh membaca aja. Annal khutbata fiha maka raka'atain. Nah, khutbah itu betapiha aja. Khutbah itu menempati 2 rakaat. Nah, jika ibarat zuhur tuh 2 rakaatnya khutbah tuh nang mengganti. Nah, jangan bepandiran tuh dengarakan rukun khutbahnya. Makanya biasanya diulangi kan khutbah pertama tuh diulangi alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah usikum wa nafsi bitaqwallah wa idza quri'al quran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Nah, diulangi rukun khutbah supaya nang kata-kata nang di atas tadi jangan tahalat rukun khutbah itu. Nah ngapa bunyi ceramah khutbahnya tuh buat bambu runcing. Nah jadi supaya jangan tahalat tadi ya Allah. Jadi diulangi itu kita biasanya mau ulangi di masjid-masjid kita supaya jangan tahalat dan kada lawas mau khutbah tuh. Kada lawas. Makanya orang bahari mau khutbah nih kadang ngalih aja sih dia. Nang ngalih itu gugupnya. Nah, gugupnya nang ngalih. Hari dingin bepaluhan pas angin kada hidup menggetar betis. Ya kalau lah gamis menggetar pas angin kada hidup. Ya nang ngerak belah 2. Iya balah 2 khutbahnya ya nang hadang dulu lah gugup sidin bahan kada bisi. Nah ya kala wasposarin tadi hendak ditakoni tunggal lingkungan ya kalau kasihan orang kalau tuntong misalnya bejumahatan hadangi dulu jangan bulik jaban itu ya kita ada pertanyaan wasposarin kasihan orang. Apa rukun jumahat bingung orang kena. Jadi bekulahkan bacaannya ya kalau jadi orang mah hafale ke dalam hafale yang penting tak baca dulu supaya sah tuh jumahatnya. Karena jumahat ini kan hukumnya fardu ain. Nah berjamaah ya kalau lah bilanya kurang pada 40 tak kada kawa ya kalau lah. Makanya ada lafzun teka-teki apakah kantut yang membatalkan sembahyang orang lain. Sekalinya kantut orang nang umpat sembahyang Jumat pas 40 orang nih pas 40 lawan imam kan 39 makmum imamnya seikung 40 seikung coba kantut batal orang berataan ada jadi berjumahat dekum jema kan nyaring bener. Nah, itu ngarannya kantut yang membatalkan sembahyang orang. Itu mazhab kita Imam Asy-Syafi'i. Jadi untung benar di kampung kita nih ada nang masih hakun jadi hatib ya kah. Ada mudah jadi hatib ini sandangannya. Bayangkan mun kadada ya kalau lah jadi hatib. Melihat pina ada nang tambal jebes. Pian wah masuk akad naik ya mau khutbah sih aku ada bisa aja sih pian bejebis pasti bisa bejebis pasti bisa aja kayak apa kada gampang ya nang sidin naik kayak ngaran dipaksa tadi naik mau ngutii lawan tongkat menangis sih menangis sih kada apa kada bisa bahan kada dan apa cuman orang kampung ini luar biasa jopang ya kalau lah mungkin sidin jar melihat kita nih banyak dosa rupanya pelihat kita nih anjing wari jadi menangis melihat kita nih jar ngaran sidin bejebes ya kan bejebes pulang bisa jadi sidin wali jar ada gampangan ya Allah rupanya ngaran kada debahan 5 menit sudah berdiam cangang kanan cangang kiri di kiri tabuka lalongkang beluncat sidin beluncat di lalongkang ngaran orang melihat beluncatan jurang bukan naik imbah gerebakan saya masjidnya runtuh karena gerebakan tadi kan apa ujar orang napa hen jar kasap sidin tahu pada masjid hendak runtuh bau luncat sidin berdahulu jar
kasihan. Mudahan generasi-generasi ada terus nang menjadi ulama dan menjadi hukama aliman hakiman, bukan hanya pintar pandir tapi hati juga bersih. Nah itu bang tadi lah mati akan setempat kau. Ya kah? Mudahan kita bagus berataan lawan guru kada terpisah. Nah sama itu. Jadi maka apabila engkau dengar akan bang maghrib, maka jawab olehmu akan dia. Jadi dijawab ajan tadi, dijawab bang tadi, ya kah? Sudah pelajarannya semalam menjawab ajan dan menjawab bang, ya kah? Apabila aja kita mendengar lawan orang ajan, kita hatan bepandiran, bila kawa besetop dulu bepandirannya, jawablah ajan itu. Harapan orang yang menjawab ajan itu meninggalnya husnul khatimah. Nah adapun waktu bang itu kita alhamdulillah wayah ini zaman canggih sudah ada nang mahitungakan. Nah yang mahitung tuh ngarannya bubuhan ahli palak, ahli hisab. Nah jadi mereka sudah menghitungkan maghrib jam ini, ya kah, kemudian asar ini, zuhur ini, subuh ini, ya kah, sudah ada nang menghitungkan. Khususnya itu bulan Ramadan. Nah jadi itihi kita di Banjar nih jam berapa, ya kalau lah ada bubunyi serena pas kada lawan nang waktu nang diulahkan tadi. Amunnya kada pas kalau kopina ambulan lewat, nah atau pemadam, wah maka habis setengah piring kita. Belum ya kawan, makanya pemadam muara, pemadamnya juga bunyi sirenenya lak lah model, kayak itu aja bunyinya, ternyata ngong ternyata kayak itu, ini ngelek kayak jurang ini. Nah ya kalau sembahyang, jadi waktunya itu bubuhan nang ahli palak sudah menghitungkan. Adapun puasa, sebagaimana yang diajarkan oleh almarhum guru Sidin melajari kami, ini bukan meniadakan yang lain, tapi ini pelajaran yang diajarkan oleh almarhum guru. Bila puasa itu memakai ru'yah bil fi'li.
melihat lawan bulan. Karena ada hadis yang menunjukkan, hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sumu li ru'yatih wa aftiru li ru'yatih. Puasalah kamu melihat bulan dan hari raya pun melihat bulan. Jadi rujukannya itu melihat lawan bulan. Fa in gumma alaikum, bila talindung awan bulan kada kalihatan, fa akmilu iddata sya'ban salasina yauman, atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bilanya kada kalihatan bulan, sampurnakan Sya'ban itu 30 hari. Nah, jadi kita umpat pemerintah nang mengamalkan ru'yah. Sepanjang pemerintah itu mengamalkan ru'yah melihat bulan, kita umpati. Seandainya salah, hubungannya nang salah. Ya kalau lah kita mau umpati pemerintah. Adapun nang ahli palak, ahli hisab, silahkan aja hitung. Tetapi ujar guru tetap birru'yah, tetap melihat bulan. Nah sama itu tuh. Jadi kada usah bahwal lagi kita nih, ampun almarhum guru nih melajariakan ya kah. Jadi hadangi malam nih tarawihan kada kah. Nah. Makanya belain lawan kalender bebuhan, kan kalender tuh dihitung akan orang kalau tah ya kalau belain sekalinya umpati nang melihat bulan lawan kada tadi tuh, nah melihat kada lawan bulan. Nah hadangi keputusan dengar jar bahari dikisahkan muallim syukur taluk tiram sidin di masjid itu anu mahadang-hadang malam itu apakah Ramadan, sidin ambil TV ya rumah, nah, malihati ya kalau lah malihati. Jadi sidin umpat lawan orang nang maamalakan ru'yah, melihat lawan bulan. Nah kada gagampangan lah. Sebagai penutup, orang ajan dijawab ketika asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, itu ada amalan yang disambung jawabannya, marhaban bihabibi wa qurrati aini sayyidina Muhammad ibn Abdillah sallallahu alaihi wasallam. Apa fadilat? Supaya mata jangan kaur, supaya mata jangan kaur. Marhaban bihabibi wa qurrati aini Muhammad ibn Abdillah sallallahu alaihi wasallam. Marhaban bihabibi wa qurrati aini sayyidina Muhammad ibn Abdillah sallallahu alaihi wasallam. Nang nyata selain mata kada kaur, hati kita menjadi sadar bahwasanya di dalam kita beribadat itu Nabi selalu hadir. Buktinya marhaban, Nabi datang. Bahasa kita orang awam, hendaklah beribadat itu menghadirkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi diambil dari kalimat marhaban bihabibi, berarti Nabi itu dasar datang. Sidin sudah datang, laqad ja'akum, sidin sudah datang. Tinggal kita menyadari sesadar-sadarnya hati kita bahwa dalam kita beramal beribadah kita menyambut kedatangannya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga kita beramal kada pernah meninggal lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah kemudian sambungannya baca olehmu wallahu a'lam bissawab. Minta ampun, minta halal, minta ridha. Afdalul dzikri fa'alamannahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha